Awe ta di dos dia di e-commerce. Directie Economische Zaken atraves di su unidad Expertdesk ta organisando Business Week 2019 cu ta titula Conquering New Horizon. Durante e prome dia ayera e participantenan a cuminsa haya hopi informacion over di e-commerce. Awe ta sigui cu e parti un tiki mas practico unda cu por practica a haya informacion di WordPress, con pa bay riba WhoCommerce, Kon pa pone produktonan online i por risibí tambe por bende esaki online. Dus awe ta nos di dos dia di di workshop i te awor aki ainda ta e ta bayendo dor dus nos ta bira wak satisfecho riba e promé dos dianan di e-commerce. Den nos kaso na Post Aruba eigenlijk ya nos ta bezig ku nos e-commerce site pasobra nos tin nos website kaba pero nos ta bai kuminsá bende nos stampianan Riba e site pasobra tin hopi clientenan internacional y pa nan cumpra e stampianan nan tin cu manda placa via banco, nan tin cu manda email, e ta un proceso un tiki mas fastioso, anto nos ke duna e facilidad na e clientenan aki pa por cumpr'e online. Hopi informacion, hopi tipsnan cu mi a haya, hopi util, algun linknan tambe cu nan a duna nos cu por sirbi mi pa busca images, pa create flyers por ehempel cu awoki nan mi ta haci'e from scratch den otro design programs, pero E tipsnan aki ta hopi great pasobra bo por wak otro optionnan ku por yuda bo, ku por duna bo tools pa fasilitá bo trabou. Mi tin bisa e Business Week aki ta hopi importante, mi ta kere den mi kaso, den mi trabounan komo músiko i tambe komo produktor musikal. Nos tin ku kuminsá pensa den direkshon di di kuminsá eksportá nos obranan, den e kaso aki komo artista. E meneer Mercado aki ta duna hopi mas informashon, dus bo ta bai mas dip den kiko ta tur e posibilidatnan. Mi ta kere konhuntamente ku e otro partisipantenan bo sa nos ta interkambiá idea i den e interkambio hopi biaha bo sa kosnan ta bin dilanti ku bo por hasi uso di dje tambe den práktika di bo trabou. Experiencia aki ta un experiencia unico dor cu mi ta un stagiair mi por a organisa anto wak con e temanan ta relevante pa mi studio manera e-commerce manera ta e futuro anto pa tur e hobennan siña di con esaki lo bay ta e next step den tur e compranan cu posicionnan cu tin aki na Aruba. Tambe nos ta bay tin diferente topiconan pa e sector creativo cu mi ta haya cu Tambe nos hóbennan ta super kreativo, pero tambe nos tin mester mas di konosementu kon pa protehá e kreatividat i empoderá bo mes den bo kreatividat. Esaki ta E Arubiano, bo website.